Oke, cara bikin foto watermark kayak gini, cuman pakai iPhone lo doang. Tapi buat apa ya? Ya, buat gaya-gayaan aja sih. Kayak user sebelah. Oke, pertama lu ke App Store, cari Camera Kit. Pastiin logonya kayak gini. Habis itu masuk ke app-nya, pilih menu yang ini. Nah, di sini lu bebas mau pakai logo apa aja. Dari Apple, Leica, DJI, dan lain-lain. Terus select foto, pilih foto sesuka hati lu. Terus klik aja menu ini, udah otomatis kesimpan di galeri lu. Ngerti sekarang? Ngerti dong, masa nggak ngerti? Jangan lupa follow untuk tips dan trik lainnya.